get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the video robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing zapper. When you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Croeso i'r stream. Felly, uh, gobeithio mae ddim yn swnio fel robot bellach. Gobeithio. Ydy yn gweithio? Neu ydw i dal yn robot? Shamrock yn of. Gaf fi gwybod. Llawer gwell. Ah, perffaith. Diolch byth. God, er bod e'n funny, fel Barry, fel Barry White. Hello, hello, hello. Dwi ti ddim yn robot. Oh, yeah. Oh, fel, uh, beth yw'r gêm yna? Um, Detroit Become Human. Uh, Rhaid fi gorffen hwnna, actually. Fi ddim di, fi ddim di gorffen y gêm yna. So, ni draw nawr nôl gyda'r gwrach, achos fi'n bendant eisiau ennill unwaith. Right. Beth sy'n digwydd weithiau, mae... Oh, mae'r blimmin counter nawr. Fyw account. Bach yn araf. Oh, nawr mae'n gweithio. I swear, mae... Fi'n cael tech, diwrnod tech ofnadwy heddiw. Diolch am ymuno bla. Heno rowch rownd fawr o chwerthin gwatwarus ar gyfer ein cystadleuaeth, cystadleuaeth truenus. Ok, pen poeth broga. A fi am pen poeth gynta. Bach yn y ffordd. Ah, na. O, o. Dyna ni. Bach o well. A wedyn... Dyna ni. Yn y diwedd. Right, cosbedigaeth. Niwyd o 3. Cwbl o reina. Um, felly... Dyna ni. Yeah, so some, siamai pawb, so siamai Shamrokanov, Rinat, pawb arall sy'n gwylio, sut mae eich bore di llun yn mynd. Ddim bore di llun, prynhawn di llun, beth fi'n siarad am? God. O'n i fod dechrau am 1 tan 2 heddiw, so fel chi'n gallu gweld, fi tipyn bach tu ôl i, iddi, ond mae fe gyd yn iawn. Hakuna Matata. Dyna beth mae uh, Timon a Pumba yn dweud. Prynhawn diog. Oh, nice. Oh, fi'n fi hoffi prynhawn diog. O, o bryd i gilydd mae prynhawn diog. Oh, lovely. Doeddwn ni ddim hyd yn oed yn trio. Ti'n gwybod? Ti'n gwybod. Ennill os ti eisiau. Dwi ddim yn poeni. Oh, so there. Ne, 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 ne. Tarian hudol. Wel. O'n i'n cael think am sut dwi'n ennill y gêm yma uh, gyda'r grach y diwrnod o'r blaen. A des i... Nes i dod i'r... Nes i ddod i sylweddoli Taw. Mae fe gyd lawr i ble chi'n rhoi'r slots. Yn enwedig gyda'r cymeriad yma. Ti'n bach yn gwyn. Na ddim slut slots. Renat, gosh. Chi angen uh, golchi'ch ceg allan. slotiau, slotiau. Na i dweud y gair cywir. Slotiau. Ddim slytiau, neu sluts, ond slotiau. Navy blue. Gosh, mae'n rhy... Mae'n rhy gynnar i trafod y fath pethau. Slytiau iawn. Oh, gosh. Felly, ie. So... 5. 3. Really angen hwnna. Taflu'r ddoi yna. Ooh. Dwi'n credu dwi angen... Na, dwi ddim angen e. Falle a fi am tarian. A wedyn... Cosbedigaeth. Yeah. Sioc trydanol. Dwi eitha hoffi sioc trydanol. Eil rif. Credu na i roi e 5. Llafn pwtiad. Man a man. Just... Ni'n gallu mynd dros nhw, ta beth. Felly, dyma ni. Malus Melus, Tisiog, neu Driad. Right te. A fi am llafn pwtiad i gael sioc drydanol a cosbedigaeth a crochan a daro. Be chi'n meddwl o'r cerddoriaeth, pawb? Be chi yn neud rave i hwn? Ooh, ooh. Oh my gosh, edrych llaw. Tim bach o'r green screen, effaith green screen yn mynd bach yn weird fanna. Fi wedi golchi dwylo, mae'n edrych yn gwyrdd dim bach. Anyway. Oh, nice. Hyfryd. 2. Hwysio! Taflu. Fi wedi dysgu hynny nawr. Ti'n gallu taflu y rai sydd ar dân. Fi ddim yn gwybod hwnna cyn. Dyna pam fi'n credu o'n i'n colli gymaint. 7. 3. 4. Mae'n risg nawr. 16 hwnna. Mae dau o'n nhw'n lefel 2. Cryf yn erbyn Gwenwyn. Right. Sioc drydanol. Boom. Pêl grisial. Fi am crochan arall. Sioc trydanol. A crochan. Mae'n werth cael sioc trydanol yn barod ar gyfer tro nesaf. O na. Fi'n methu colli'n barod. Fi'n methu. Ma, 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 ma. Ww, ww, hwnna'n eitha neis. Ydw i'n mynd i risgo fe? Na, right. O, oh, eilrif. Ah, daro! Right, saith. O, oh, oh. Dyma ni nawr. Bit olaf. Ah. Mae cosbedigaeth yn rhoi pedwar. Na, tri. O. Oh. Pêl grisial. Pump. Felly... Cymryd risg fan hyn. O na. O, mae rhaid cael eilrif. 2. Cosbedigaeth arall. Boom. A boom. Yay! Dwi'n hoffi slot spell wedi uwchraddio. Ah, fi ddim angen hwnna nawr. Neuadd o ddrychau. Felly, I just dysgu fe fyna am nawr. Be sy'n fan hyn? Oh! Fi'n hoffi taflegryn hudol. Mae hwnna wedi bod yn handy iawn. Felly, par un, par un, par un. Mae angen eilrif. So, os dwi'n dweud fyna, chwech gyfer taflegryn, dysgu spell. Ie. Yeah. Pump. Ww, sioc drydanol. Fyna. Ah, dear. Tri. Ddim yn great. Mae hwn yn nice. Niwed o 8. Credu... Na i ddim defnyddio pil grisial eto. Achos dim ond un dis arall probably bydd angen arna i. Okay. 3. Dyna ni. Wedi curo tisiog. O'n i'n gwybod bod dy fi digon o things iechyd yma. Oes, ydy yn werth i fi brynu move arall? Gwella i'n iechyd? Na, mae bach yn rubbish. Felly, a fi i'r llawr nesa. Dewin... Mae'n gwella un. A fi am y Yeti, dwi'n credu. Tactegol fan hyn. Felly, pêl crisial i ddechrau. Pedwar neu ddrychau. Oce, okay, na i trio hwnna. Wedyn eilrif. Taflegryn hudol. Gobeithio. Ah! Oh, go on te, I just... Odd. Gwella fy hun. Iawn. 4. Na ni. 5. Ond mae angen eilrif, so sim lot o bwynt. Ond, os dwi'n gallu... Na. A sioc trydanol, na i'n mynd am hwnna. Achos ar fyna, dim rhaid cael eilrif. Hwnna'n rownd eitha neis fanna. Crochan. Ddim really angen 4. Sioc trydanol. Boom. Mae siocs yn defnyddiol. Dal ati gyda'r tacteg yma. Neu pwy sydd dyn ni yn y chat? Looks. And the road, young cont. Ah, right. Fi am hwnna. 2. Cosmedigaeth. Niwyr. Fi ddim yn mynd i gallu curo fe mewn un go, so... Dim lot. Gwell gael tarian. Newid o 3, a dyna ni. Newid o 3, dyna ni. Be sy yn y box? Be sy yn y cist? Allwedd sgerbwd, angen dwbl gosod holl ddis i ddyblau. Ww. Ww. Gall hwnna bod yn diddorol. Right, be fi'n mynd i mynd dros o? Tarian. Mae tarian yn handy, ond... Bydde... Neu cael gwared o neuadd y ddrychau te. Right. Cosbedigaeth. Boom. Boom. Sioc drydanol. Ond dyw e syniad dim bach fel Yoda fan'na. Neu Scooby-Doo. Scooby Snacks. Ah. Dwi'n hoffi taflegryn hudol. Felly... Trio hwnna. Eilrif. Boom, 8. Hwnna'n neis iawn. A wedyn... 5. Neitha da hefyd. 6. Feisty thing you are! Yeah, ti'n iawn. Mae yn. Gweld? Right, fi'n mynd i cymryd y risg yma. A ydw i. Oh, go on, de. O, oh, dyna rubbish beth nes i fanna. Ah, yikes. Ond dim ond 3 sy'n rhaid i fi curo fe, felly byddai'n ffain. Felly... Eh? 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 Mmm! Blasus wyt ti! Yeah! Dyna ni, yay! Copi dyblyg, dyblyg gwerth dis. Copi dyblyg. Right. Hex. Na, anwybyddu. Dwi'n ymladd y bwli nawr. Come on! Bwli. Mae fi'n mynd i trio'r allwedd sgerbwd yma. Y bwli! Tafle gryn hudo. 4. Na, fi ddim eisiau hwnna. Right, rhaid fi just dal ati dy hwn. 5. Sioc trydanol. Hwna bod yn oce. 5 a 5. Ah, go on. Na, dwi ddim yn werth e pan fi'n neud e fel na. Mae bach yn wan. Juan, Juan, Juan. O diar. O diar, o diar. Right, nawr bydde allwedd sgerbwd yn handi. So, os dwi'n neud 5 fyna, wedyn 4, wedyn 6, wedyn 6, a wedyn... Set fe fyny ar gyfer tro nesa? Yeah. Dyna ni. Tro nesa, bydd e mewn trwbl mawr. So. Boom. Yeah. 8. Mae hwnna'n cryf iawn. Oedd angen hwnna arna i. Ddim eisiau hwnna. Oes nothing... Calo... Ie. Yeah. Dwi angen. Y bywyd. Right. Mae'n rhaid bod yn tactegol fan hyn. Dwi'n eitha... Dwi angen bywyd. Ddim llythrennol. Ond dwi angen afalau i adfer iechyd. Felly... Copi dyblyg. Na. Ddim really. Sioc drydanol. Copi dyblyg. Na. Just... Sim byd fel rave os ei... Neu chi teimlo'n hapus a'ch bywyd. Cosbedigaeth. 4. Okay. 3. Na. Pedwar. O, ddim yn gwael. Ddim yn gwael. Dal fy, fy nhir yn un, achos... Fe'n... Yes. 3. 3. O, oh, dim ond dau ar ôl nawr. Come on, come on, come on. Lly... O, oh, dim ond dau sy'n angen. Boom. A boom. Felly... Wff, da, so fe'n gret. Os mae rhaid fi curo'r cactus a Aurora. O, fi'n casau y gwrach. O, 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 o. O, o fi ddim eisiau hwnna. Fel silly. Oh well. 2. Bow, chicka, bow, wow. Ooh, ooh, ooh. Yeah. Oh yeah. Dyna beth o'n i aros am. Nôl yn y gêm nawr. Oh, na, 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 na. 8. Wait a sec. 8. 11 plus taflu dis. Fi'n gallu neud e. 8. Yeah. 3. Taflu dis. Yes! Come on. Ond sut fi fod curo Aurora gyda un? Ah, flip. Mae hwnna just 10, mae hwnna ddim yn mynd i bod yn ddigon. Gallu prynu doi? Na. Fi just ddim... Oh, mae'n drist i gwybod beth yw eich tynged cyn hyd yn oed dechrau. Mae hyn yn mynd i bod fel gwyrth. Oh my god. Okay. Gad ni wneud hwn. Allwedd sgerbwd. 6. Boom. 16. Please, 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 please. Oh na, oh na, oh na, oh na. Oh na. No, os ddim gobaith. Canary, dy fi. Pam mae'r gwrach mor anodd? Oh. 16. Right. Gobeithio am 6 nawr. 2. Ah. Fi ddim yn gallu ennill. Na. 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 Crochan. Yn barod? Na. Ah. Ah. Na! Na! Flipper. Rhaid i fi ennill e i dacloi'r un olaf. Ie, ie, ie. Cofio'r gwrach? Wel, mae hi nôl am ryw reswm. Come on nawr. Bant â ni eto! Yay! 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 Yay, yay, yay! Felly... Crochan. Boom. Boom. Cosmedigaeth. Boom. Ugh. Gutted am hwnna. Lle mae angen stuff fel tarian hudol just er mwyn cadw'r buffer? Naw. Wel, mae fe'n dweud 5 seren o ran lefel faint mor anodd yw e, felly fi ddim yn disgwyl i fe bod yn hawdd, ond eto, mae fe mor rwystredig. Fi'n mynd i curo. Mae rhaid fi trio curo'r gwrach heddiw. Gwanhau'r gelyn. Delio. Newid llosgi un dis. Anwybyddu hwnna. Pen stereo Squid Babi. Wow. Wyth. Ah, minimum. Na, rhaid i fi defnyddio'r pêl crisial. Mae'n gobeithio ddim, ond na. Wow, wow, wow. Craig David. Neu oedd y ddrychau. Plus un dis. Ah, go on te. Chwech, tri, cosbedigaeth. Yahoo! Mae'n eitha cyfartal. Wff. Un mwy nawr. Just gweld beth yw... Pwy oedd hwnna? Okay. Dyna neges. Mae ma un mab fi'n cael flu jab heddiw. Felly, mewn 5 munud, bydd rhaid i fi gorffen i wneud yn siŵr bod ie, i pigo mab arall fi sy'n 7 fyny'r ysgol. Felly... Ie. Yeah. So nawn ni mynd am dri. Just gweld faint mor bell fi'n gallu cyrraedd cyn marw. 5. Le yn neud y llawr yma. Dyna'r targed, ta beth. Ail rif. Golau llosgedig. O, mae dy fe un ysgoi. Mrrr. Felly... Fi am... Cosbedigaeth arall. A 6 crochan arall. Boom. Boom. Dyna ni. Boom, boom. Ah, mae crisial iachol. Mae dy fi arian am y ddoi. Fi, fi wastad yn teimlo sgen i ddim ffordd. So ie, yeah, fi'n mynd i gorfod gadael e fyna am heddiw, achos fi angen pigo y mab fyny o'r ysgol, achos a flu jab mab arall. Felly, diolch yn, mi, yn fawr am wylio a bod yn rhan o fe. Um, Rina, Siom Rocanov, a pawb arall sydd yn gwylio. A na i gweld chi cyn bo hir gobeithio. So gobeithio bydd sesiwn fory um, 1 tan 2. A wedyn uh, fi'n dechrau hyfforddi tîm e-chwaraeon Rocket League fory. So mae hwnna'n mynd i bod yn diddorol. So mae treialau'n digwydd uh, gyda Ysgol Cwmrymni. Felly, Ie, yeah, bydd hwnna yn fyw ar sianel YouTube Gemau Fideo. So, os diddordeb ydych chi gweld, fydd hwnna siŵr fod yn manic of, dros ben. Trio cael tîmoedd o tri a gweld. A, anyway, fi'n cyffroes iawn i weld hwnna. Um, rhaid fi danfon llythyron caniatâd a stuff allan cynta, wel heddiw. So bydd nhw gallu dychwelyd e cyn y sesiwn fory. A uh, yeah, diolch, diolch a hwyl am y tro. A tro nesa, mynd i curo, curo'r gêm ma gyda'r gwrach bendant. Yeah. Ta-ra, Shamrockanov, Reinhardt. Gweld chi tro nesaf. Pob hwyl. Ta-ra, ta-ra.